Dios, mi refugio, mi fortalesa, Bo a resultá mi yudadó den mester, p'esei mi no tin miedu. Asina mes, danki pa permiti nos drenta bo casa awe mainta, un bia mas cu bo programa Fortaleza pa Famia. Awe mainta nos mensahe tin titulo. Bo sa kiko e titulo ta? No cera porta pa bo mes. Nos ta bay den buki di Juan, capitulo tres, caminda e palabra ta bisa nos lo siguiente, Awor tabatin un hòmber di e fariseonan kende tabata yamá Nikodemo, un gobernante di e hudiunan, i e hòmber aki a bin serka Hesus den anochi i a bis'é, Rabí, nos sa ku bo a bin di Dios komo un maestro, pasobra ni un hende no por hasi e milagernan ku abo ta hasi si Dios no ta kuné. Hesus a kontest'é, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo, si un hende no nase di nobo, e no por mira e Reino di Dios. Mi ta sigui kompartí ku bo. Nikodemo a bis'é, Ku un hende por nase di nobo? Akaso e por drenta den barika di su mama pa di dos bia i nase? Skucha bon loke Hesus ta kontestá. Hesus a kontestá, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nase di awa i spiritu, e no por drenta e Reino di Dios. Loke ta nasí di karni ta karni, i loke ta nasí di spiritu ta spiritu. No keda strañá ku mi a bisa bo, bo mester nase di nobo. Kiko Hesus ke men di ku Nikodemo? Nikodemo, den término djawor aki, Nikodemo arepentí, ya wòrdu boutisá pa bo ta salbá. Esei Hesus ke bisa Nikodemo. I e kòmbersashon a sigui. Te a yega un kaminda na Juan tres diestres, kaminda Hesus a bisa Nikodemo, Niun hende no a subi na shelu sino esun ku a baha for di shelu, esta e Yu di hende. Kòrda bon, niun hende no a subi na shelu sino esun ku a baha for di shelu, Amen. Esta e Yu di hende. I ta sigui bisa, Meskos ku Moises a halsa e kolebra den desierto, asina tambe e Yu di hende mester wòrdu alsá, pa ken ku kere den dje por tin bida eterno. Anto awor ta bin e versíkulo ku mundu kompleto sa. Bo ta haña skibí riba edifisionan, Tiene ta kore kuné pegá den windshield di outo, tiene ta kore kuné riba nan bumper, el a bira bumper sticker, el a bira tur tipo di sticker. Juan tres dieseis. Pasobra Dios a stima e mundu asina tantu, ku el a duna su Yu unigénito, pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma tin bida eterno. Pasobra Dios no a manda e Yu den mundu pa kondená mundu, ma pa e mundu wòrdu salbá dor di dje. Esun ku kere den dje no ta kondená, esun ku no ta kere ta kondená kaba, pasobra e no a kere den e nòmber di e Yu unigénito di Dios. Shonnan, Dios a stima e mundu. Dios a stima ami i abo, abo i ami. Dios stima nos tur. Dios no tin asepshon di persona. Señor ta bisa den su palabra, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna bo sosiegu. Ken ku bo ta, unda ku bo ta, ki koló ku bo tin, ki kabei ku bo tin, Kon ku bo ta yama bo mes, Dios ta stima bo. Bo no por kita e stimashon di Dios fe riba bo bida. Paso, anke antes nos tabata den nos mundu di piká, Dios a stima nos fe e tempu ei. Anto el a manda su Yu Kristu Hesus pa bin muri na krus pa nos, pa nos kere den dje. A esei ta e kos, e oportunidat ku Dios ta ofresé. Kiko e ta bisa? Dios a duna su Yu unigénito pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma tin bida eterno. Tur hende tin mesun oportunidat. Tur hende tin mesun chèns. Serka Dios tur hende ta bon biní. No laga nuende gaña bo ku bo no ta bon. No laga nuende bisa bo ku bo piká ta mas grandi ku tur hende. No, no laga nuende engañá bo. Si bo bin serka Dios, Dios ta fiel i hustu di pordoná bo. Dios ta pordoná ora nos entregá. Ki ora nos ta entregá? Ora nos kere den su Yu Kristu Hesus. Ora nos kere den su Yu Kristu Hesus, pasobra ta esei ta e yabi. Kere den su Yu Kristu Hesus. I mi ke mustra bo mas kla ainda, Romano kapítulo dies, versíkulo nuebe ta bisa, ku si bo konfesá ku bo boka Hesus komo Señor i kere den bo kurason ku Dios a lant'é for di mortonan, lo bo ta salbá. Pasobra ku kurason hende ta kere pa haña hustisia i ku boka e ta konfesá pa haña salbashon. Ken ku bo ta? Unda ku bo ta? No laga nuende hòrta e chèns aki fei bo. No rechasá e oportunidat aki pasobra e ta un oportunidat úniko. Pasobra esnan ku rechas'é lo ta kondená. No rechasá e oportunidat aki. No sera porta pa bo mes pasobra e ta personal. Abo tin ku kere den Hesus personalmente pa bo wòrdu salbá personalmente, pa bo tin bida eterna personalmente. Ya, si mi kasá entregá su bida na Señor, ta mi kasá. Si mi mama entregá su bida na Señor, ta mi mama. Si mi yu entregá su bida na Señor, ta mi yu. Kada un ta konta pa nan mes. E ta konta personalmente. Mi no por bisa, wèl, mi por sigui hasi loke mi tin ku hasi, parandiá, hasi tur loke ku mi tin ku hasi, tur e kerensianan ku mi tin. Sí, pasobra mi kasá ta bai misa, òf mi mama ta bai misa, òf mi yunan ta den iglesia. No, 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 e no ta funshoná. Dios a bisa pa ken ku kere den dje, personal. Salbashon ta personal. Salbashon ta bo kurason ku Dios. Salbashon ta bo fe den Dios. Pa grasia nos ta salbá. Kòrda bon, nos tin ku kòrda esei, ku ta pa grasia nos ta salbá. Salbashon ta personal i kada ken tin ku busk'é pa nan mes. Bo tin ku entregá bo bida na Señor, pasobra bo no por drenta shelu riba kuenta di otro hende. Tin sierto kamindanan, sierto kompanianan, sierto tiendanan grandi ku si bo ta miembro, bo por bai ku un hende ku tin e karchi di miembro i asina ora yega ora di paga, bo ta duna e sèn, e ta paga, pasobra abo no tin karchi. Pero den asuntu di Dios ta bo bida. Ta bo bida personal ku Dios. Ta bo bida personal ku Dios. Salbashon ta personal pa kada un di nos. Mi ke mustra bo algu awe mainta den Romanonan, Romanonan kapítulo dos. Akinan mi ke pa bo komprondé Loke Dios ke bisa nos. Ora mi a lesa e versíkulo aki, mi a pensa hopi, mi di, Wow! E asuntu aki ta serio. Nos tin ku tum'é na serio i nos tin ku wak e bon, pasobra e ta konta pa nos tur. Pasobra e Palabra di Dios no ta pa sierto hende. E Palabra di Dios ta pa tur hende. Tende kiko e ta bisa den Romano kapítulo dos, versíkulo sinku. E ta bisa lo siguiente, Ma pa bo, pa motibu di bo kapricho i bo kurason ku no ta arepentí, bo ta montoná furia pa bo mes den e dia di furia i revelashon di e huisio hustu di Dios. Pa motibu di bo kapricho. Kiko ta un kapricho? Un kapricho ta un kos ku bo ke ta den i bo sa ku no ta bon. Un kos ku bo ke ta den i bo sa ke no ta bèrdat. Un kos kaminda bo ta gaña bo mes. Bo ta persistí ku ta asina i bo sa bon bon ku no ta asina. Bo ta manera un hóben, un mucha hòmber di diesnuebe, binti, bintidos, bintitres aña ku ta pensa ku e tin ku namorá di un muhé ku ta kasá. Pero e sa masha bon ku e muhé ta kasá, ku e muhé tin yu, ku tur e problemanan ku e por okashoná den e famia. Laga nos wak e bon. Esei ta un kapricho. Esei no ta stimashon, esei ta un kapricho. Esei ta un kos ku bo ta bai kontra e Palabra di Dios, e boluntat di Dios i kontra hende su relashon. Esei ta un kapricho, un kos ku ta bai kompletamente kontra e boluntat i e prinsipionan di Dios. Esei nos ta yama un kapricho. Anto e ta sigui bisa, I bo kurason ku no ke arepentí. Ke men bo ta den dje, bo no ke sali. Kon ku papia ku bo, bo no ke tende, bo ke keda den dje. Anto Beibel ta splika nos kla. Ora nos tin ku pordoná, laga nos pordoná. Nos tin ku laga lòs. Nos no por keda para riba un kos ku nos sa ku nos no tin rason. Si algu a pasa den nos bida sinku aña pasá, dies aña, binti aña pasá, nos tin ku pordoná, nos tin ku laga lòs. Pasobra e duresa di kurason ta pone ku nos no ta arepentí. Pero awor e ta bisa nos algu mas fuerte, Bo ta montoná furia. Furia di ken? Furia di Dios. Pero furia pa ken? Furia pa bo mes. Furia pa bo mes. Furia pa bo mes. Dor di bo kapricho i bo kurason ku no ta arepentí, bo ta montoná furia pa bo mes. Esei ta e bèrdat. Pero Dios ta duna oportunidat. Dios ta un Dios di amor i Dios ta pordoná. I si bo a aseptá Jesucristo, tende bon, si bo kere den Señor, si bo invitá Jesucristo bin biba den bo kurason, bo ta skapa, bo no ta sera porta pa bo mes. Pasobra salbashon ta personal, den kada kas di famia salbashon ta personal. Salbashon ta bin di Jesucristo. E mundu no por salba bo. Bo trabou no por salba bo. Iglesia no por salba bo. Pastor no por salba bo. Bo mama no por salba bo. Bo tata no por salba bo. Bo ruman no por salba bo. Bo primu no por salba bo. E predikador na televishon no por salba bo. No, e no por salba bo. Salbashon ta bin di Cristo Hesus. Anto si bo kere, lo bo ta salba. Pero Jammer tambe, esun ku no kere lo ta kondená. Awe ta un bon mainta pa bo kere i disidí pa Señor. Paso Señor t'ei pa tur esnan ku ta kere den dje. T'esei ta e promesa di Dios, ku el a manda su Yu pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterna. Nos ta bai p'e komersialnan. Danki. Gloria na Dios, danki pa permiti nos drenta bo casa bo meinta. Señor bendiciona bo y corda bon, no cera e porta pa bo mes, e porta ta abri, habri bo corazon pa Jesucristo. Te otro oportunidad. fortalesa. Bo a resultá mi yudadó den mester. P'esei mi no tin miedu. Oh, oh.